Bismillahirrahmanirrahîm. Eno mebhes di behsê çinîbîyayîşê eşyan o û sirrê Homa yo. Ewilî xellaqê kullî ma sîwa, tim tenê bî baş bizanê bênewa. Nî eno erd û enî ezmanî bî, nî perî û cinî nî însanî bî. Nî enî roc û şewî nê nizd û dûr, nî zemanî nê mekanî bî fitur. Yanî nî ha ca û tîya enka û verî, qet çinî bî hem çinî kê zey verî. Labelê fikr û teemmul qet meke, eqlê heywanî ebed ver pê meke. Yo eqil ku eslê yê awe û herî, yo çi zano hukmê şahê enwerî. Yo eqil ku eslê yê awe û herî, yo çi zano hukmê şahê ekberî. Ger bipersî hikmetê Homay tera, go bibo zey meşke perçe ey bira. Axirî qet yew bi eqlê û eql û mahirî, nêrseno merîfetê yê qadirî. Belkî ancax ehlê qelbê muhriqî, yo bizano cuz'êke sirrê heqî. Nêşkeno yo zî biko terîf hema wa, cewherê merîfetê xellaqê ma wa. Çunkî heddê herf û sewtan qet nîyo wa, sirrê xellaqê cîhan pê vacîyo. Hem meanî yê di qelbê aşiqan, bêrê vatiş yê bi nutqê natiqan. Çunkî herf û sewtî tim cîhatî yî, sirr û mana cîhetan ra xalî. Hasilî qet eşkeno roşnê çira, hukmê rocî sist kero hukmê xwu ra. Eqlê herf û sewtê ma zî yo qeder, eşkenê sirran bi fek biyarê tever. Wazenê ger ma xelasî ya temam, vatişê ma esselatu wesselam. Salatullah, selamullah, aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah, aleyke ya Habiballah. Salatullah, selamullah, aleyke ya seyyidel ewwelîne wel axirîn. Ewilî dare yeqînî Rebbî ma, kerde xelq û pîya bî çar şaxî hema. Badî cûyê padîşahê sermedî, hinkî nûrê xwu girewt qey Ehmedî. Va bibe Ehmed hema şahê wedûd, şeklê teyra tawuse ame wicûd. Badê cû na dare ser Rebbul Umem, zikrê yê kerd bê hesab nîno qelem. Badê yê zikran hemî Rebbê wera, arde yew eyney heya nayê vera. Weqto nûrî Ehmedî anîya tera, bê hesab yê kerd heya Rebbê xwu ra. Areqêke da hema şeş çilkî bî, kewtî war çar bî tera çar yarî yî. Yo tera zî bî gulî bûy tim yenî, yêne ra yew zî birinco ma wenî. Badî cû nûrî Hebîbê Ehmedî, secde berd panc rey bi qeybê sermedî. Yo sebeb ra ma rî panc ferdî temam, wacibê tim ma nimac ker her mudam. Badê cû 12 hicabê nadirî yî, ardî nay rûyê Xudayê qadirî. Namê perdan yo bi xo yew merhemet, yew keramet, yew zî mînnet, menzîlet, yew nubuwet, yew zî taet, namê yî yew seadet, yew zî rifet, ya ebî. Yew hîdayet, yew zî tazîm, destemam, yew şefaet, yew zî qudret, wesselam. Badî cû nûrî hebîbê serwerî, mendo hergû perde de yo çend serrî. Hergû yew de kerdo zikrêkew temîz, heddê yê zano Rebb, heddê yê zano tenê Rebbo ezîz. Badî zikrî Xaliqî erd û sema, eştê yo nûr behrî îrfanî hema. Badê yî zî eşto behrê nedretî, behrê nedrî eşto behrê qudretî. Badê cû eşt merhemet behro uman, weqto yî ra zî teber ame heman. Baskî şaytî hingî çilkî kewtî war, 100.000 û 20.000 û zêde çar. Weqto yê çilkî kuyê ra bî berî, hergû yew bî ruhê yew peyxamberî. Baskî şaytî ancî çilkî bê qiyas, kewtî war bî ummetê yê am û xas. Xaliqî yew cewherê yê nûrî ra, kerde peyda badî cû anya tera. Bî di felqê tavilî ayey yew hewî, yî bi heybet da nezer nîmê yewî. Tavilî helya bî behrêko uman, heybetan ra dû kef dayî heman. Kef bî yo erd û, kef bî erd û ewilî yê Mekke ra. Nîyo sebeb ra Mekke bî Ummul Qura. Dû zî ezmanî tera amey wicûd, la heqîqet ancî zano yo Wedûd. Nîsfû bî ra zî viraştiş da cedîd, lewh û kursî û elem erş û mecîd. Nîsfû bî ra zî viraştiş da cedîd, lewh û kursî û qelem erş û mecîd. Wazenê ger ma xelasî ya temam, vatişê ma esselatu wesselam. صلاة الله، سلام الله عليك يا رسول الله. صلاة الله، سلام الله عليك يا حبيب الله. صلاة الله، سلام الله عليك يا سيد الأولين والآخرين. Badê cû va ey qelem nuştiş bike, va di emrê to dewa vatiş bike. Va binusne yew çinîko xeyrê min, hem Muhammed qasido qey emrê min. Wexto ana va şinawit ay qelem, tavilî şî secde û bêhiş bî hem. Secde ra wexto wirîşte Rebbena, va ti xelaqê min î ez vînena. Labelê kamo ku nameyê hema ame nuştiş, nameyê to dir bima. Xaliqî va ewwel û axir ez a, yo zî mehbûbê min o aşiq ez a. Ger bi qeybê hubbê yê nêbîyay mi zî, çîke nêardê wicûd û nê ti zî. Va binusne her çi îsyanî biko, yo ku hisseyê ci rî agir biko. Her çi nêkeyro bi eksê emrê ma, heqê yê Fîrdews û dîtiş wechê ma. Ummetê peyxemberanê basefa, pêro ano nuştî heta Mustefa. Ummetê yêrî zî dest pê kerd qelem, ku binusno vaco nêzîkel umem. Ummetê yê rî zî dest pê kerd qelem, ku binusno vacûyê zî kel umem. Tavilî heybet girewt vinderte hem, Xaliqî va bes teeddub ya qelem. Heybetan ra bî di şeqî secde berd, badê secdî va çi vacî Rebbo ferd. Va binusne ummetê yê rî sirûr, ummetun muznîbetun Rebbun Xefûr. Yo sebeb ra sunneto şeqqê qelem, wextê qet'î ma biker ey zelhîmem. Badê cû nuştî heme teqdîrî tam, çi bibo peyda îla yewmîl qiyam. Badê cû nuştî heme teqdîrî tam, çi bibo peyda îla yewmîl qiyam. Wazenê ger ma xelasî ya temam, vatişê ma esselatu wesselam. Salatullah, selamullah, aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah, aleyke ya Habiballah. Salatullah, selamullah, aleyke ya seyyidel evvelîne vel ahirin.